Felly tri sy wedi dod, mi'n credu, i'r bencampwriaeth yma, ie? Dwi ddim yn gweld yr un oedd yn yr ail safle yn y Meirch ifanc ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl ag na fydd yn dod mewn i'r cylch wrth gwrs. Mae yna dipyn o baratoi yn dros pan ych chi'n mynd ar Meirch yn ôl neu lle'r stabal neu'r bocs yn dyfe a baratoi i ail baratoi i ddod nôl ar gyfer pencampwriaeth. Yn sicr, mae hynny yn ffactor bwysig. Ond bosib bod y cysylltwyr wedi penderfynu mwynhau'r olygfa'n hytrach gweld y Meirch hun yn y cylch. O'r tri sy'n yw'n blaen ni fan hyn nawr yn y prif gylch ym mhencampwriaeth y Meirch, os yna un wyt ti'n credu sy'n mynd i fynd a llygad y beirniad Daniel Morgan? Mae'n gysylltiaeth anodd, felly un ar bencampwriaeth byddwn ni'n dweud bod hi rhwng Fronarth, Prince of Wales, a bosib Gwynfais Seren Wledig. Ond os y ti'n gofio mynd am un o'r tri sydd o'n blaen yn ni fan hyn yn y bencampwriaeth, pa'i'n? Wel, mae hwnna'n cwestiwn anodd heledd. Fi'n credu dylai fi drosglwyddo'r cwestiwn i ti. Pwy fydde ti'n mynd am? Wel, wedi gwrando wrth y meistr falle a'i am Fronarth Prince of Wales. Wel, bosib bod ti'n iawn. Wyt ti fi mynd am Gwynfais te, efe? Iawn te. Ac yna yn dilyn y bencampwriaeth yma fe fydd pinnacle a pen llanw y cystadlu yma ar Brynhawn Ddydd Mercher. A hynny yw cwpan siŵr Tywysog Cymru. Gwmws, y gorau o'r cobiau i gyd a fyddwn ni'n gweld nhw gyd yn dod nôl mewn wedyn i'r prif gylch. Yn wir. Hon yw'r wobr yma pawb moyn yn dyfer cwpan arbennig yma, cwpan siŵr Tywysog Cymru. Heb anghofio wrth gwrs, fe fydd na un cysylltiaeth arall ar ôl dosbarth yma, sef dosbarth y bencampwriaeth gwrwedd. Hwn ydy dosbarth y Meirch. Mae modd i'r rhai gwrw ifanc ddod nôl wedyn ben ar cyffylau yma i gysadlu am y pencampwr gwrwedd. Hynny fydd cyn pencampwriaeth Cwpan Siŵr Tywysog Cymru. Mae'n beth braf yn dwi weld adeiladwaith o ran cystadlaethau ar Brynhawn fel hyn. Mae'n cadw diddordeb, mae'n cynnal torf. Wel, dwi'n meddwl bod hynny'n brawf wrth edrych o amgylch y cylch gweld bod yna doi neu dri rhes yn hawdd o amgylch y cylch yma. Fronarth Prince of Wales, enw'r cwpan yn Saesneg ydy Prince of Wales Cup. Sgwni a cafodd ei enwi oherwydd hynny. Yeah. I dad wedi bod yn gil pencampwr am y cwpan hynny yn y gorffennol Gales Park, a ei fam wedi mynd ar cwpan wrth gwrs, a ei fam gi. Y llinach yma yn agos iawn i'r ceffyl yma wedi mynd ar cwpan mwy nag unwaith. Y llinach wedi gweithio. Y llinach wedi gweithio, ie. Yeah. Dau a harnesu ac un heb, ac o't ti'n sôn bod yr harnes weithiau yn gallu bod o help i'r Meirch yma i deithio ychydig bach yn well, ie? Mae hynny'n gallu helpu, gallu dal y pen mewn lle ac wedyn yn golygu bod symudiad y ceffyl yn fwy hawdd. Hefyd o bosib yn gwneud i'r ceffyl edrych yn fwy traddodiadol hyd yn oed. Felly pam na fyser rhywun yn mynd am harnes, pam bod na'r rhai yn dewis pido gwisgo'r harnes? Oherwydd, mae rhai o'r cyffylau yma gyda'r penllidyn arbennig hynny. Mae tynnu harnes bant yn gallu gwneud y ceffyl edrych yn well. Dwi'n meddwl bod y beirniad o bosib yn gofyn i'r cysylltwyr dynnu'r harnes yma yn rhydd ar hyn o bryd er mwyn cael gweld y penllidyn cymharu'r ceffyl wrth ei hochrau. Os welwn ni Gwynfais yn tynnu'r harnes hefyd, ie? Dim harnes yn perthyn i'r ceffyl hwnnw o gwbl. Ac mae oedd y ceffyl yn dal i ben yn ychel tu hwnt. A bosib bydd y harnes wedi golygu bod y ceffyl yma wedyn ddim wedi symud cystal. Mi oedd y ceffyl yn symud yn rhwydd iawn. A bosib bydd y rhoi harnes arno fe wedi ymharu ar ei symudiad. A mae wedi mynd. Wel, Fronarth Prince of Wales. Darogan yn gywir. Felly, pencampwr y Meirch heddi yw Fronarth Prince of Wales. A'r cil bencampwr wedyn, dwi'n meddwl, yn mynd i Gwynfais Seren Wledig, eiddo i Meirion a Deian Evans a'r mab, wrth gwrs, Caleb, o ochrau cynnwyl elfed. Eto'n Sir Gyfyrddin, sef y Sir Nawdd, eleni. Sir Gyfyrddin yn cael tipyn o lwyddiant leni yn y prif gylch. Yn wir, y pencampwr wrth gwrs yn mynd i Gerdigion, sef y Sir Frws nesa,
a wedyn y gil bencampwr o'r Meirch yn mynd I Sir Gar. Felly, dwi'n meddwl, dwi'n clywed ar yr uchel seinydd bod Gilles Sparks, sef tan y ceffil yma, wedi mynd ar wobr am yr epil, pwyntiau epil y sioe frenhinol am yr ail flwyddyn yn olynol, cofia. Felly, tipyn o gampio ennill unwaith, ond I ennill dwy flynedd yn olynol, mae hwnna'n dipyn o beth, Eledd. Yn amlwg yn llinach arbennig o dda, yn llinach llwyddiannus. Wel, sioe fel hyn yw prawf llinach, ynddo fe. A medru ennill hynny, nid unwaith, ond dwywaith, yn olynol, yn profi'r peth i'r dim. Felly ni'n gweld y noddwyr, sef cwmni Brightwells, yn tynnu lluniau gyda'r byddigwyr. A fronarf Prince of Wales fyny, wedi ennill y bencampwriaeth yma i'r Meirch. Eto, gam y nes at y cwpan yna, cwpan siŵr tywysog Cymru, fyddwn ni'n gweld. Ar ddiwedd yr holl gystadlu. Yn sicr cam y nes tuag at y cwpan hynny, ond dwi'n meddwl fydd hi'n dipyn o gystadleuaeth rhwngddo fe. Ond wrth gwrs, heb anghofio, fydd yna bencampwriaeth arall gyntaf, sef bencampwriaeth gwrwedd. Bosib fydd un o'r rhai gwrw ifanc. Fronarf Prince of Wales sy'n codi'r carnen yn uchel ac yn rhoi tipyn o sioe fyna dan arweiniad. Dafydd Jones, o Deilir Jones, llon gyfarchedig gwresog iddyn nhw yn ennill y pencampwriaeth i'r Meirch yn Adrande, yn profi yn dipyn o ddornod iddyn nhw. Gawn ni weld os neith y daith barhau.